Zoo no ces yog tus neeg ej no peb thaij nkauj, ej no zoo nkauj tshaj plaws. Kuv yuav los nug nws rau nej os. Tau muaj tus hlub no? Tsis tau las. Ua yam lawv dag dag, ib tsob ntoo loj yeej muaj ib tug dab zov zoo nkaus nej yeej muaj ib tug. Nrog pom mag qw. Txhais tau tias nws muaj hluas nraug na, nws ntshai hluas nraug pom na. Ces xyov kuv yuav hais dab tsi koj no thiab, tsis nco li thiab. Koj tus hluas nraug nyob twg? Qhia. Koj tsis ntshai tsam ntsis nws los pom nws tias cas kuv niag nkauj ntawd tsis kam lees tias kuv nyob qhov twg na. Tsis ntshai. Yog tias lawv nyiag tham puas laib? Nyiag tham. Ces yog tias nej leej twg yuav nyiag tham no ces tuaj pais nrhiav tom Nas Xus yom. Tuaj Xiav Khuam no ces tuaj txog no ces nqa nws daim duab no tuaj nrhiav. Ok, dag ntawd lam sib tso dag kom lom zem xwb na. Yog los kuj sau ntawv, koj puas kam faj koj tus npawb kom sau ntawv koj? Ces nco ntsoov nej mloog peb lwm nej thiaj li mloog laib na. 995052246. Ok, ces yog leej twg nyiam thiab xav los ua ib tug pab koj yom. Tus pab xwb os. Ces nej mam tiv toj tuaj tau. Nws zoo nkauj ntxim hlub tshaj plaws nyob rau Xiav Khuam na. Cov nkauj Hmoob Xiav Khuam no zoo nkauj ntxim hlub tshaj plaws thiab siab puas zoo? Siab zoo, siab zoo hais lus los zoo, tuaj los zoo. Nej twg nyiam los tuaj coj mus ua nyab tau na. Nej tsis coj tsam muaj neeg tuaj nyiag ces nej khuv xim. Ok ntawd no. Bye.